Un waut ekj jleich von Jesus es, dee deed nich bloos de Junges sajen ooda dän Rezept jäwen, waut daut brucken deed, om en Gott sien Kjennichrikj groot sennen. Oba hee wees an daut. Doa es een Dinkj en de Sportwelt, wua Menschen sikj sea foaken äwa strieden doonen. Un daut es een Dinkj, waut doa, there you go. Daut es een Dinkj, waut doa, jo, I guess, wua Menschen sikj oneenich äwa woaren un soo wieda. Un jie woaren jlikj boolt enwoaren, von waut ekj räden doo, wan ekj doa emol nengonen doo. Oba daut Dinkj es, un daut kaun en irjent Sport sennen. Un daut Dinkj es, de Froag es, wäa es de jratsta von aule Tiet? Who's the greatest of all time? I didn't know you were gonna be here, Max. Soo, wäa es de jratsta von aule Tiet? Un doa woat väl äwa jerät, un doa woat äwa jesträden, wäa de basta Späla wia en veschiedne Sports. Soo, ekj well irjentwaut hia soo disen Sindachsmorjes met junt toop doonen. Mie freit daut, daut de Kjinja hia soo bie sent, kjennen dee ons doamet halpen. Un ekj wudd jleichen, wan ekj junt froagen doo, daut jie dan met mie toop een Jelud moaken, dan wäa jie jleewen de jratsta von aule Tiet es von dise Sports, waut wie hia soo woaren derchkjikjen. Ekj wist, daut jie wudden junt fuaz äwa strieden. Soo, wan wie en de Basketballwelt kjikjen dan, wäa es de jratsta von aule Tiet? Un ekj perseenlich, nä, daut es miene Opinion. Bloos wan ekj daut von hia bowen saj, daut meent nich, daut et soo es. Oba daut es soo. Wan jie en miene Show kjikjen, dan woa jie weeten, fa wäm ekj. Michael Jordan. I mean, so, dan, daut es miene Opinion. So, wäa jleeft, daut Michael Jordan, he's the greatest of all time? Nice. Max is on my side. Wäa jleeft, daut LeBron de jratsta von aule Tiet es? All right, I guess daut es breet. Daut es waut jie weeten, daut es nich de Punkt von dise Botschaft. NFL Football. Toom honest sennen, ekj wist nich mol, wäm ekj doa bie Tom Brady han wull, wäajen, un ekj sie nich een Tom Brady Fan. My brother-in-law Eddie, he is. So ekj doo dän hia soo een Jefaulen. Oba Peyton Manning, greatest of all time? Man, that's crickets. Tom Brady, greatest of all time? Yeah, ekj jleew uk. I mean, dee haft selfst säwen Super Bowl Rings un daut es nich mol een Team, waut soo väl Super Bowl Rings haft. So, ekj jleew, doa es nich väl waut äwa to sajen. So, ekj sie nu gaunz frie met Football spälen, Joshua. There you go. Näakjste. So, wie weeten, daut de FIFA World Cup, dee es nu rut äwa. Thank goodness. Ekj sie nich een Soccer Fan, oba ekj doo daut jiede 4 Joa seenen. Oba ekj hia daut emma wada, wan ekj no Omar foaren doo un mie doa loten Hoa schnieden, dan mien meist emma rut wia un dise vetalen un wäa doa bie es, ooda wäa de jratsta von aule Tiet es en de Soccerwelt, aus daut Lionel Messi? Cristiano Ronaldo. That's pretty divided, I guess. Well, dit sent de beid, wua dee emma äwa räden doonen, oba. Oba ekj wull jlikj met junt en de Bibel nenn to kjikjen. En Markus Kapitel 9, so wan jie june Bibels met han ooda june Devices, wua jie june Bibels bennen han, wan jie met mie toop no Markus Kapitel 9 wudden dreien. Un doa soo Varsch 33 un 34 läsen. Un daut sajcht dit. Dan kjeemen see no Kapernaum, Un aus see ieescht em Hus bennen wieren, fruach hee an. Soo Jesus, dee fruach de Jinja, bloos toom kjlien bät, jo, Kontext jäwen, waut doa soo aunjeit. Wuaräwa stried jie junt hinjawäajes? Soo dise Junges, dee sent hinjawäajes jewast, dee travelen von eene Staut no de aundre. Un Jesus, dee hieet daut, daut dee han sikj äwa irjentwaut jesträden, han sikj hinjawäajes. Varsch 34 sajcht: See oba wieren stell, wiels see hauden sikj hinjawäajes doaräwa jesträden, wäa von an de jratsta wia. Soo, wie seenen daut hia, daut Jesus siene Jinja, dee hauden deeselwje Froag aus waut ekj hia haud fa dise Sportspäla. Bloos von äare Grupp, dee wundren sikj, soo, wäa es de, von ons 12, waut wie hia soo met Jesus moaken dan? Wäa von ons es de jratsta? Dan moak mie wundren, wuarom dee sikj dise Froag froagen deeden. Waut fa eene Uasoak hauden dee fa dise Froag froagen, mank an? See wieren met Jesus aul opp veschiedne Städen jewast un dee hauden väle Wunda beläft met Jesus toop. Jesus, dee haud dän Storm stell jemoakt, dee haud beese Jeista rutjedräwen von Menschen, dee haud de Mejal, waut doot wia, fresch oppjewakjt toom Läwen. Hee haud de Fru Heelunk jejäft, waut aul fa 12 Joa jeblat haud, dee haud aul fa 12 Joa äaren Period jehaut. Dee haud 5000 Menschen to äten jejäft, von fief Bieta Broot un twee Fesch. Opp eene aundre Städ haud hee 4000 Menschen Äten jejäft met säwen Bieta Broot. Hee wia opp daut Wota jegonen. Hee haud Menschen, waut nich hieren kunnen, jeheelt, daut dee fresch hieren kunnen, ooda daut dee veleicht daut ieeschte Mol hieren kunnen. Un hee haud uk soone, waut blint wieren, jeheelt, daut dee fresch seenen kunnen. Soo de Jinja, dee wieren met Jesus metjewast, aus dee dise Dinja deed. Un Jesus, dee haud dise 12 Junges jeroopt, om daut dee sullen siene Jinja sennen. Soo jleewen dee, un daut wia eene Froag, waut ekj stald, jleewen dise 12 Junges, daut dee veleicht een jewesset Status hauden, daut dee een jewesset, woo mau daut opp Dietsch sajen, daut dee beaumt wieren, wäajen daut dee met Jesus metgonen deeden un Jesus, dee deed aul dise Wunda, daut dee doaderch sikj waut jleewen to sennen. Wan dee met disen Jesus, dän Messias, metgonen deeden un daut dee jeroopt wieren. Un wan wie no Markus Kapitel 10 gonen, doa sent twee Jinja, waut Jesus no waut froagen dan. Un dise twee Jinja, daut sent Jakobus un Johanes. Un Jesus, dee haft een Ieekjnomen fa dise Junges. Sons of Thunder. De Säns von dän Jewitta. Ekj weet nich, woo daut wudd sennen. Wuarom dee dän Ieekjnomen haben, I mean, I guess, doa woaren doch aul väle Junges jewast sennen, oba soo dise beid Jinja, dee haben eene Froag fa Jesus. Wie woaren doa een kjlien bät nenkjikjen, oba de Froag, waut see haben fa Jesus, ooda doa soo, daut Dinkj, no waut dee Jesus nu froagen doonen, daut doonen dee ut dän Senn von dee wellen een jewesse Position haben, dee wellen Krauft haben. Soo, ekj well bloos haben, daut mau daut aun june Jedanken, daut aus wie dit läsen dan, daut jie doa soo aun denkjen dan, de Uasoak, wäajen waut dee dit froagen dan. Soo, Markus Kapitel 10, Varsch 35. Dan kjeemen Jakobus un Johanes, Zebedäus siene Säns, un säden: Meista, wie wellen, daut du fa ons deist, wua wie die no froagen woaren. Hia sikj daut jlikj, soo aus wie soo välmols doonen. Wie komen no Jesus un wie froagen no Dinja, waut een Jenoten woat sennen fa ons, wua wie een Jewenst von rutkjrieen dan. Un wie komen no disen aulmajchtja, aulwissend, aule kraftvolla Gott. Un wie froagen no irjentwaut, waut wie wellen. Soo, doa soo aun de näakjste poa Varschen beauntwuat Jesus dit. Hee fruach an: "Waut saul ekj fa junt doonen?" Dan beauntwuaden dise Junges un dee sajen: "Lot ons bie die en diene Harlichkjeit eena aun de rajchte Sied un eena aun de linkje Sied setten." En daut ieeschte Poat von Varsch 38, doa sajcht Jesus: "Jie weeten nich, no waut jie froagen." Weet jie, Gott sien Kjennichrikj, de Motstock, waut doa jebrukt woat, to mäten, wäa doa groot es, daut woat äwa Kopp jestalt von woo de Welt daut aunseenen deit, waut daut brucken deit, om daut wie groot sent. Daut haft nuscht doamet to doonen, met wäa daut mieeschte Jelt haft, ooda wäa daut jratste Hus haft, ooda wäa de schmockste Truck haft. Daut sent aule Dinja, wua wie aus Menschen foaken soo jleewen, "Oh man, like, yeah, he made something out of himself." Oba daut es nich de Motstock, waut doa aun Gott sien Kjennichrikj jebrukt woat. Wan ekj trigjdenkjen doo, ieescht dan, aus ekj en de Jugend wia. Daut es aul lang trigj. Oba wie wudden Volleyball spälen. Un man, ha wie Volleyball jespält. Un ekj jleew, ekj kunn soo haulfwäajes Volleyball spälen. To jane Tiet dan docht ekj, kjlinkt sea fein, wan ekj nu trigjkjikj, dan, nä, soo haulfwäajes. Oba wan wie hauden Volleyball jespält un wie Durangosche hauden jäajen de Cuauhtémosche jespält un, jo, ekj kaun aul mea seenen, dee dan soo steit, jo, jo, I remember. Dan wudden wie dee jewennen, right? Un wie hauden kjeen Training jehaut un, man, daut spält sikj fein. Like, wie dochten eejentlich waut von ons selfst. Oba en Gott sien Kjennichrikj, daut meent aula nuscht. Waut de Welt aunerkjanen deit aus groot sennen, daut es nich de Motstock, waut en Gott sien Kjennichrikj jebrukt woat. Un Jesus, dee proowd dise Jinja, dise 12 Junges, dee proowd an to lieren, daut daut nich soo daut wia. Oba doa sent een poa Varschen äwahupsen dan, en Varsch 41, doa sajcht daut soo dit: Aus de 10 daut hieeden, wieren see vedrisslich äwa Jakobus un Johanes. Nu, daut wudd uk to moakjen sennen, nich? Wan du met eene Grupp toop Menschen toop schaufen deist un doa sent dan twee Stekj von dee, dee gonen no dän Wieet un sajen: "Hey, wan du ieescht de näakjste Position du soo kjrichst, dan well ekj dien right hand man sennen. Ekj well dien, jo, ekj well dee sennen, waut die dan unjastetten deit un du kaust die opp aules veloten." Un du sitst un sajchst: "Na, wuarom saul dee daut trafen? Mie wudd daut sellen trafen." Daut wudd to moakjen sennen, nä? De Position wudd wie wälen. Un woo selfstsichtich wia daut von Johanes un Jakobus, daut dee de linkje Sied un de rajchte Sied von Jesus en siene Harlichkjeit fa sikj selfst wudden wellen haben. Oba Johanes, dee mott doch woll soo jedocht haben: "Na, Jesus es dee, waut mie de Jinja nanen deit, waut hee leewen deit. Na, ekj mott je de Jratste sennen." Right? Daut moakt je Senn. Andreas, dee mott soo jedocht haben: "Na, ekj wia de ieeschte Jinja, waut hee roopen deed toom am nofoljen. Na, onbedinjt sie ekj de Jratste." Like, makes sense, nä? Un Petrus, dee mott soo jedocht haben: "Na, ekj sie de Jratste, wäajen, aus doa een Storm wia un Jesus jinkj opp Wota, ekj jinkj uk opp Wota met dän toop. Un jie fule Benjels wieren aula em Boot bennen jebläwen un hauden aul Angst." Onbedinjt must Petrus de Jratste sennen. Un ekj saj mie secha, daut jieda eena von de Jinja, dee mott eene eensje perseenelje Uasoak jehaut haben, wuarom see dochten, daut dee de Jratste wieren. Wan wie doa wieda läsen dan von Varsch 42 wieda, doa sajcht daut es dit: Jesus roopt an toop un säd: "Jie weeten daut, daut de Groote en dise Welt harschen un daut de Beaumte äare Jewault uteewen. Mank junt saul daut oba nich soo sennen. Wäa mank junt well groot sennen, saul jun Deena sennen. Wäa mank junt well de Väanämsta sennen, saul aulemaun's Kjnajcht sennen. Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj to bedeenen to loten, oba om to deenen un sien Läwen to jäwen, väle loos to kjeepen. Soo, bie dis Punkt, Jesus, dee es noch emma mank de Jinja, dee jeit met de Jinja, dee gonen von eene Staut bat de aundre, dee deit Wunda, hee deit Menschen lieren, hee deit Menschen heelen. Jesus, dee deit deenen. Un wie seenen daut en Varsch 44. Jesus, dee profezeit doa, waut doa passieren woat to am. Hee rät doa soo von dän sien Doot, waut hee woat motten derchgonen aun dän Kjriez. Un daut es de jratste Bewies, waut et jäwen kaun von Deenst. En Gott sien Kjennichrikj, om daut wie kjennen groot sennen, daut meent deenen. Nich waut von de Position wie haben. Un waut ekj jleich von Jesus es, dee deed nich bloos de Junges sajen ooda dän Rezept jäwen, waut dee brucken deed, om en Gott sien Kjennichrikj groot sennen. Oba hee wees an daut, waut et luden deed un waut et meent. Un doaderch daut de Jinja daut jewäsen haft, daut hee ons daut uk vondoag wiesen, waut et meent to deenen. Om daut wie kjennen groot sennen en Gott siene Harlichkjeit un en sien Kjennichrikj. Un wie seenen dit utspälen, wan wie en Johanes 13 kjikjen dan. Soo, doa soo Johanes 13, Varsch 1, daut sajcht es dit. Daut wia jrod ver däm Passafast. Jesus wist, daut siene Tiet jekomen wia, dise Welt to veloten un trigj nom Voda to gonen. Hee wia de Sienje en dise Welt emma goot jewast. Un soo goot wia hee an uk bat aun sien Enj. Soo Jesus, dee haud daut aul profezeit, waut met dän wudd passieren, daut hee wudd dootjemoakt woaren. Un daut hee wudd begroft woaren. Un daut hee aum dredden Dach uk wudd fresch oppstonen. Oba de Jinja, dee hauden eene schwoare Tiet to bejriepen, krakjt waut et meent. Soo aus wan dee nich, wie kjikjen nu trigj un wie weeten, waut de Jeschicht es, un wie weeten, daut dee es werkjlich un daut et werkjlich passieet es. Oba ekj stal mie noch mol väa, wan wie en de Jinja äare Schoo wudden jewast sennen un wie hauden jelieet no dän Messias, daut dee mol sull komen, un ons Jedanken wudd sennen, daut dee wudd hia soo opp Ieed dän sien Kjennichrikj oppstalen un dee wudd Reema ombrinjen, dee wudd dän sien Kjennichrikj oppbuen. Wie wudden uk nich jewist haben, krakjt von waut Jesus räden deed en dee Tieden. Un en dit Kapitel, Johanes 13, daut es, aus Jesus met siene Jinja dän latsten Omkast woat haben, ver Judas dän daut hinja Licht fieren. Un Jesus es hia soo met dän siene Jinja. Un well dän latsten Omkast haben met dee toop. Un Jesus, dee wist daut, daut hee haud Stunden noch to läwen. Nich mol een gaunzen vollen Dach. Un hee wist, daut hee wudd motten sien Läwen oppjäwen aus een Opfa. Krakjt soo aus dee jeprofezeit haud en Markus Kapitel 10. Un waut deed Jesus? Ekj well nich sajen, waut hee nich deed. Hee fua nich aun vacaciones, ooda dee neem nich aul daut Jelt, waut dee hauden fa de Mission, waut dee hauden, un fua sikj een gaunz nieen Truck kjeepen. Un hee well sikj en siene latste Stund met siene Jinja toop to sennen, met dän siene Frind. Dee wieren aul fa 3 Joa toop jewast, daut wieren siene noode Frind. Un Johanes, dee schrift doa, un dee sajcht ons, daut hee leewd an, gaunz bat opp daut Enj. Nich bloos leewd hee an, oba aum Enj von siene Tiet, waut hee ieescht doot jemoakt wort aum Kjriez, oba dee leewd an voll. Doa es kjeen Enj to Jesus siene Leew. Nu, trigj no disen latsten Unkas, waut wie doa wellen toop han. Wan wie aun Lukas siene Beschriewunk dan kjikjen von disen Unkas. Wiels dee rom Desch saten dan, un wie sent rom Desch saten, to jane Tiet, de Kultua wia een bät veschieden. Wan wie nu een Fast han, ooda wie ons Erntedankfast han, un wie saten rom Desch, wie han Steela, un jo, soo aus jie hia nu aula doonen. Jie weeten krakjt, waut daut meent, saten, nich? Oba to jane Tiet, daut wia een bät aundasch. De Deschen, dee wieren läaja. Un dee wudden nich bloos eefach saten bie een Desch. Dee wudden sikj bie een Desch länen. Soo välmols, wan wie daut läsen, dan, weetst, daut rät noch mol von leaning on the table ooda soo waut. Un daut es de Uasoak, wuarom daut de Kultua wia veschieden. Fa ons wudd daut vondoag dän Dach sea framd sennen. Oba daut wia bloos soo aus dee daut to jane Tiet hauden. Un wiels dee hia soo dan rom Desch saten dan, waut jleew jie doonen de Jinja? Wan wie Lukas Kapitel 22 läsen dan. Dee saten rom Desch un strieden sikj, wäa de jratsta es. Un ekj stal mie bloos väa, daut Jesus, dee kjikjt sikj enne Stow rom. Un waut sitt hee? Wiels de Jinja dit doonen. Stolte Hoaten un schwiensche Feet. Un waut Jesus daut näakjste deed, daut es kjeen Wajch rom, aus daut mau, waut doo wie noch mol? Must have blown the disciples' minds. Varsch 4 sajcht: Dan stunt hee von Äten opp, läd siene Kjleeda to Sied un bunk sikj een Haundduak om. Hee goot Wota en eene Komm un funk aun, de Jinja de Feet to wauschen, un drieejd dee met dän Haundduak, daut hee sikj omjebungen haud. See, daut es schwoa to beschriewen, waut hia werkjlich passieren deed. Ekj jleew, daut es daut latste Dinkj, waut de Jinja sikj väajestalt hauden, waut Jesus wudd doonen. Oba Jesus, dee stunt opp von wua hee wia. Dan deed hee sikj dolkjneeen ver de Jinja un neem dän Plauz von een Deena, ooda waut een Sklow wudd trafen, un deed de Jinja de Feet wauschen. Un doamet bewiest hee an, nich bloos met een sajen, nich bloos met een Rezept jäwen, oba hee wiest an, waut daut meent, to deenen. Nu, ekj hab eene Froag, wuarom wudden nich irjent eena von de Jinja dit opp sikj selfst jenomen haben un daut dee wudden haben de Feet jewoschen? Un ekj sie mie ziemlich secha, daut doa nich een Jinja wudd jewast sennen. Weet nich von Judas, oba von dise Junges, waut doa wieren. Ekj sie mie ziemlich secha, dee wudden aula onen tweemol froagen Jesus siene Feet jewoschen haben. Wan daut wudd waut jemeent haben. I mean, hee wia de Messias, hee wia dän Rabbi, hee wia aules fa an. Soo, dän wudden dee woll de Feet jewoschen haben. Oba de aundre Jinja, de compañeros, met dee waut dee toop schaufen deeden. Wan dee an hauden must de Feet wauschen, daut meent soo väl, dee wudden sikj unja de aundre Jinja haben must stalen. Woo wudd daut jegonen haben met äare Froag von wäa de jratsta wia? Soo, en aundre Wieed, dee wieren too stolt, toom eena dän aundren deenen. Nu freit junt uk euch, daut wie nich soo stolt sent. Ekj jleew, välmols hieet sikj een bät aun ons, nich? Un ekj wunda, woo foaken Gott raufkjikjen deit un no onse Kjoakjen kjikjen deit un dee sitt irjentwaut, waut doa irjentwoo soo sitt, aus waut doa dän soo aunjinkj. Un hia sent väle von ons, waut han Jesus aunjenomen, wie han ons loten bereinjen von dän, wie han loten, daut Jesus onse Feet wauschen deed. Oba doch, välmols sent wie too stolt en ons Hoat, toom daut wie onsen Näakjsten de Feet wauschen wudden. Soo, wäa es de Jratsta? Wäa wia de Jratsta? En Gott sien Kjennichrikj groot sennen haft nuscht to doonen met waut von Position ooda waut von Status wie han. Daut haft to doonen met Deenst. Un wie kjennen nich fa voll Jesus leewen, wan wie onsen Näakjsten nich deenen doonen. See, doa wieren twee Commands, twee Jeboten, waut Jesus jäwen deed. Un daut ieeschte wia: Leeft Gott met aules, waut jie sent. Met aules, waut jie han, leeft Gott. Un daut tweede wia, un Jesus sajcht, daut tweede, daut es jlikj met daut ieeschte: Leew dien Noba krakjt soo aus du die selfst deist. Un wan wie nich wellich sent, om ons deemootjen, om ons Noba deenen, wan dee en de Needichkjeit sent, leew wie dee dan werkjlich? Soo, waut meent daut, wan wie dit wellen aunwenjen en onse Läwes? Waut kjenn wie doonen, om daut wie woaren groot sennen? Soo, veleicht sitst du irjentwäm, waut eene Noot haft. Un jie seenen, daut dit fält Help. Un veleicht denkjst du dan soo: "Ha, na, daut es irjentwaut, waut ekj kaun doonen." Un nich bloos een Staup trigjnämen un soo denkjen: "Na, wie han Prädjasch un Diakonen un weet nich noch waut aules wie han. Dee woaren sikj woll aunjemmren." Veleicht sitst du irjentwaut un du kaust sajen: "Ha, na, daut wudd ekj kjennen doonen." Veleicht sitst du een von de Ministries, waut wie hia soo enne Kjoakj han, wua doa Help fälen deit. Un du denkjst soo: "Ha, daut wudd ekj kjennen doonen." Wan doa Helpa fälen doonen enne Kjinjakjoakj, ooda wan doa enne Jugend Mentors fälen doonen, ooda wan doa Menschen fälen doonen bie daut Tech Team methalpen. Jo, daut es doch irjentwaut, waut ekj wudd kjennen doonen. Deenen. Un wan du een Poat best von Jesus sien Kjarpa, jieda Poat es wichtich. Jieda Poat haft eene Roll to spälen. Un wan du nich deenen deist, woo mäajlich irjentwaut, waut doa fält to doonen, woat nich jedonen. Un ekj räd nich bloos von deenen bennen dise vea Wäaj. Jo, ekj weet, ekj doo junt hia soo Moot toospräakjen toom deenen. Oba uk buten. Onse Nobasch. Wan daut uk onse Breeda sent en Christus, ooda wan daut nich sent, daut sent doawäajen onse Nobasch un wie sellen dee leewen. Un woo kjenn wie daut doonen? Woo kjenn wie daut bewiesen? Krakjt soo aus Jesus deed. Derch een Deenen. Denkj bloos aun aul dee Dinja, waut Jesus haud kunt väajäwen. Hee sach schwiensche Feet. Dee wudd han kunt sajen: "Ah, dise Jinja, dee jleewen sikj aula wäa to sennen. Dee han sikj daut nich vedeent." Oba wäajen Jesus an leewen deed un dee ons leewen deed, Hee deent anyways. Soo, eenje Menschen, dee woaren daut veleicht velangen von die, daut du deenen deist. Un doaderch daut de Menschen daut velangen, dan woascht du veleicht soo denkjen, na, bloos wan dee daut velangen, dan woa ekj daut uk doonen. Deen anyways. Serve anyway. Eenje Menschen, dee woaren sikj veleicht nich bedanken, ooda daut woat sikj soo spieren, aus dee seenen nich mea, wan du irjentwaut deenen deist. You're serving in an area, or you're serving a person, and nobody sees you. Everybody takes you for granted. Serve anyway. Doo doano deenen. Un wan du opp eene jewesse Städ hast proowt to halpen, hast proowt to deenen, un de Menschen, dee seenen daut oba soo aun, daut daut bloos een Schoden jewast es, un du hast oba proowt to deenen. Serve anyway. Serve anyway. Un wäajen waut? Wäajen daut es onmäajlich, Jesus voll to leewen, onen daut wie ons Näakjsten deenen doonen. Wudd jie met mie toop oppstonen? Wie danken die, himmlischa Voda, fa wäa du best. Fa soo leeftolich sennen to ons. Un wie danken die, daut du dien Sän schekjen deetst opp dise Ieed. Hee veleet aules, waut hee haud, un kjeem hia soo opp dise Ieed, toom ons deenen. Toom ons wiesen, waut daut leet to deenen. Un doa soo dank wie die fa. Un ekj bäd, daut jieda eena von ons, waut hia soo toohorchen deit vondoag, daut du ons woascht aunrieren un daut du ons woascht halpen, bat dän Punkt to komen, wua wie uk een Hoat haben toom deenen, wua wie ons Näakjsten woaren soo leewen, soo aus du an leewen deist. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen Subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.